Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúkkurbar, 23 tarík, 8 mac, 2024. Careful channel or torfóttun añí onorar bái S K Ashraful Islam. Goto haliya onoráre ze part tán fúnailam, e part or dutiyo part loi añí onorár muúntu abar házir ói. Onorá hotágun cúndor gorí fúni soón, ekkebaré hoctó óileyo video lamba óile onorá fúni faron dóti gile, buzíballa cesta goron dóti gile, asóle hotágun bekkún sóiyi, ei fottí ek báiye buzí fare de éilla ekkán jinis, yián asóle buzón sai, bekkún sóiyi hotá de, yiánolla bóli onorár muúntu hotágun loi házir óiyi de. Te onorá ze zendilla hoibá hoó, kintu sóiyi hotá de yiánolla tuli dóra giyé. Amir Goni baade tar sáñti loiyé de, ítarar bole bole fura Arkanor mazé hókkulla sáde ítar hókkumor matahator mazé aiyóre tará amir maniyóre beggúne ítar fúañti íte ziyán hoó híyanoré mani zai, ítar ettiba gorér. Ó ki no? Toi e koum ibáttun uggúa decór sáde amir ók, beén uggúa dhoóñr uggúa añárar kaed, endilla ódiyo ibá koumor bútottu, ibá añárar mullúkor bútottu de noó manúic ibá. Ibá ye de añárar mullúkor honó kessú nosiní, añára yó itará nosiní. Ite ai ite dedún hotá hoór iín hákikot de né keén né, hé hotáganor honó kisimor yañs portal nogorí, óno no inquiry nogorí, óno no íinor uore honó kisimor gour nogorí, 97% maincé cóte keéngorí ítare support goilló. Yián ekkán insani, insaniyot asé de, akol asé de maincór, ekkán fúñciyar tokkar maincór ham né yián. Honó duniyair mazé héndilla kobul goríbo né? Uggúa uggúa óite, farar mazé ekkán farat uggúa óite, íbaré maincé support goré, íba gom manúic en hoó. Ebbere gomor bútore noóile dua, íte hókumotor foicá háile, foicá hábai tábai aré dhoóñr óile dua, toóu maincé ítare siné gom hóraf de yián. Íte hé mullúkot de yó. Íte héçe dhoóñr óiye de. Héçe foida óiye de. Héçe yar maáttu foida óiye, hé maát dud hái aré dhoóñr óiye de. Íte héçe fonná foijjé de. Íte fonná nofoillé ziín gorón asé, ín gorí aré dhoóñr óiye, hár bacca bacca zane. Ítare, íte ebbere hókumotor foicá hábai dhoóñr óile de ítare maincé siné no. Naraz ók, ítar uore razi ók, ba maincé siné. Íte uggúa forozi maincór dóil, mojhul maincór dóil, uggúa manúic aiyóre, óno no tuáñrare hoilé buli tuáñra idún Arkanor sáde ítare support goillá de, 97%, óno no support gorí aré ítare amir banailá de. Te híte de ze héyale aiccé, ítarattú honó tahdid tamoddun nái, ítarar bútore muacarot sóiyi nái. Mui ze mone hoó zena, dhahaiti, suri, óno no kotol garot zedún asé, edún de beggún gorí farim. Ín ítarare beggún order diyé. E goru ókkol ziíne ítar support gorí ar ítar fúañti fúañti manúic ókkol kotol gorér. Ítara buzér de, íte uggúa amir zettó tóiye, íte buzái diyé ó hín amir. Amir hoóte íbar hotár muhálefot gorí honikka no fare. Ze muhálefot goré hítare kotol. Tor bafore kotol gorí faribi né? Muhálefot goríle farib. Tor báiyore kotol gorí faribi né? Farib. Tor sansare kotol gorí faribi né? Farib. Hé hoi beggún kobul gorí loiyé. Hé hoiyóre taré amir mainné, yá híte zaré hókum gorér, taré kotol gorér. Ítar odod, ítar hotá mozin, ítar tabe, ítar perukar, íte ziyán hoó hé mozin ítara amol gorí zar, óine no? Toi yián ekkán bái, ene añárar bútore beca beci bekufai ham óiye, óno no, insánot akol diyé de, insán hoó de hín, honó hotá duniyair mazé endilla tarik nái, endilla uggúa gair malum, ítar halat, íte ítarare no sine, íte ítarare no sine, ar zagattú 10,000 mail, 15,000 mail duróttu sáde uri aiyé fán, aiyóre sáde te dawa gorí aró hé decor mazé amir bonon hoó de hín, taajjub garib mamala yián añárar mullukor. Toi híte ziín diyé híinor mazé manúic, híte ziín maincór demakor mazé golai diyé híin maincóttu góli giyói goi. Añára fura koume kucíc goillé yó íin no neilibó ítarattú. Kiyór talim diyé de beggún hurafat. Hurafat, Amal sayyiat, amal takhribiya, beggún buragín diyé de ítara, ítarare taalim. Híyan diyé, híyan odode ítara amol gorí zar. Edún nuksan óiye de tar zoriya, híinor uzu héyal udda no gorer, híin no udda bafer, híinore cit buli udda no buzer. Aijjó foijjonto híte ze toktit der, zete koumor muúntu tái tái aiyér, ono uggúa maincé eçé mesal diyé, gañrir sáde, bono gilí goi, eçé bottariya gilí goi, te esterak diyére abbar salu gorá foré duwa, itiyó odode kessú dhéilappon mikká lagilé mottor, te fade hodún hotá hoó bele. Hotá hoóde híinor uore ítara de arbar tazi giyé giyé ítarar gaar mazé. Ono no, toddí di ekkóda, húnor sáde ekkóda harkat óido ítar maincóttun. Bas cóitan muúntu asé, cóitan fúañti fúañti asé. Ar cóitan ei zere maijjé dam, hé hísabe sáde cóitane ham gorí zar. Óine no, hé hísabe yián ekkána onora beggúnore báfi só zai, akol mon ókkol de asó, eçé alem ókkol asó, báfi só zai, hottór hoda golot kam óiye. Amma kessú manúic bútore zodi héçe húciyar manúic táke, alem ulama ókkolor bútore, híndira mastor daktor ókkolor bútore, ín beci kolil, cáz wa nader. Ítarare gona udda no za. Héçe bútore héndira goijjé de híinore kúfiya kúfiya, héndira dóri dóri ítarare de talim diyé, híin dóri dóri aní aní kotol gorí félaiye. Óine no, ar kessú no faile híin rifudi kemot tuwai tuwai ítarare kotol gorí félaiye. Híin beci hom manúic. Te hom maincé eçé ham der niya. Te beci maincór, óine no, héyalat ite ziyán der híyanor mazé ítara tari mari bol baijjé ar híinore kobul gorí loi, híinore tonfiz gorer ítara. Ó báiyain, e duror mazé giyé goi de híte dinore rait hoilé rait hoór, raitore din hoilé din hoór, halare dola hoilé dola hoór, óine no, dolare hala hoilé ódode hala hoór. Honó kisimor hítarar demak eçé no soler. Demakore tará age no der. Suci balla mouka yó no der, no sucer. Yalla óre mukammal tour uore besakina ói giyé goi de. Uitar hotár mazé, akolor mazé. Fura koum de hítar fúañti. Te kessú kessú asé de híin añára guzori deri, hókkan to Allaye dóribo buli añára boyan gorí zai deri. Lekin ham no óibo. Só, hondilla hotáre mani lor. Hóde Búidongor mazé eto házar hátiyar añára dim buli hoilam, koumore hoi de tuáñra hátiyar logai. Tuáñra sáde hár farar mazé óne no 10-15 wa 20 wa gorí hátiyar zodi táke de óile, tuáñra difa goró de óile, Moge edún tuáñra zulum gorí no faribó, Moge kobza gorí no faribó. Tuáñra logai en hoiyé hóde honikka no lo. Ekkán hotá yián. Yar baade zettór mazé ekkana Mongdu yó gil goi, onor koumor dilor bútore kessú aibó buli hotá ar hotá cúru diyé. Hóde edún manúic asé refugee kemor mazé, 12 lak manúic asé, ettú bana 10,000 gó manúic zoma óre. Mui sáde Mogor loi ar sáde to jihad gorí, tarfore sáde ítarar hótom gorí añára dec yián loiyum. Noóibo, héçe boóibo, háiba, dec zaibo goi. Yián hoiyé ek hotá diyé. Te há foóilar gánot aiyó. Ziyán Búidongor mazé óiye híyanot aiyó. Búidongor mazé tará goijjé ódode Mogoré zu gorí diyé. Musolmane fara fara goli goli aró tará héçe dahá der. Héçe eén gorér, oón gorér. Táile Mog fara zaiyóre Mog duwa uggúa bañdí loi zaibó, héen goríbo, maribó, héen teen gorér. Híinoré zoriya bana ódode uitará dekér uwa tuáñra ARSAre bát diyó, ARSAre gór diyó, táito diyó, gúm zaito zaga diyó, eén goijjó, eén goijjó. Héen hoiyóre manúic ókkol dóri, dóri, dóri mari féler. Fara furai der, héen eén goijjé gorér. Ói no, héen goijjé de no. Accá, te de hátiyar dile logai héen hoór. Honó duniyar mazé honó mikká asé né soó sai, e hotá ganot de kobul gorí ar ítara yíanor uore fohór gorér de ehón, ítara manedde maincé. Ói no, ze honó uggúa mulluk, honó hoddá mullukor azadilla buli aró héndilla tonzim ókkol uçé, parti ókkol uçé. Ói no, hítara nize baze tehrik gorí, Kuran hádis loi ók, duniyabi siyasot loi ók, buzái tuzái aró koumoré tará cúmar gorí, tará difálla buli aré edát goré de. Hé noya? Toi hítara goríyaré mozbut óile mukabelar mazé zaiyaré mukabela goré boi. Te pablikore kessú no zane, pablike hítara hátiyar gua dóri dó no zane, hátiyar boi dó no faribó. Kiyólla tomorin nai, training nai, hítarar uore todrib nai, kessú nai, héndilla hodún koumore, tuáñra beggúne hátiyar lo, hé hoiyaré party bonai de hítara, yá party no boniyaré guñça koumore hátiyar diyaré, hé hítara mukabela goré, hé hoiyé de honíkka fúinno. Hé, hoiyé de honíkka fúinno, héen goríyaré dec ókkolore azad goijjé de héen fúinno honíkka. Beggúne ki goré de, héndilla party ókkol bonai de, hítara, hítara training di, tomorin di, todrib di, hítara, onno, ítarar mukabelar mazé hár kessú hál hátiyar toiyar gorí, hítara jismani tor uore torbiyot diyaré héen gorí tará ki goré? Ítarar loi mukabela goré de. Toi aam pablikore hátiyar dibálla hoói, héen gorí aró mukabelar mazé mukabela goró, tuáñra difa goró, toi tuáñra hoçé giyó? Zobki híte nize bade hoiyé de, añára ehón Mog Bormar hoborostán banaiyum de Arkanor mazé, héen hoói dawa gorí aró jihad gorí de, hók loi diyum de, onno, azadi loi diyum de, héen hoói hoiyé de, onno, tuáñra koumore agottú héen hoiyé ne, tuáñra beggúnottú hátiyar dóra foribó. Aiyó torbiyot logái. Hé, hoiyaré honó zagar mazé namar zagat zaiyaré honó torbiyot diyé dé, training diyé dé, hé na asé. Maincé hoódde dé hítar manúic uddá torbiyot no de. Training no lo, bos hátiyaror keppuan goi thanon híyan dahái diyé dé, híyan zane dé. Beggún commander ói giyói. Eçé goillé mottor íba commander. Híndilla ói giyói. Kessú no zane. Toi yián ekkán leader hoóde hotá nái, tuáñra, hé tunot bóle bui dengare hátiyar dette tuáñra difa goró, tuáñra hoçé giyó, tuáñra mulluk azad goríbolla goijjó. Tuáñrattú 20,000 hátiyar fóuj asé bóle hoór, 15,000 fóuj asé bóle hoór, muktalif kisimor zaite hotá, muktalif zagar mazé muktalif kisimor zubanottú eteraf goijjé dé asé, íin hoçé? Te tuáñra ana goríba híin, pablikore. Toi íin asolor mazé dúka, hida, dúka, sobse koumore nuksan gorónolla buli aré herper hodún híla dúkabazi goijjé dé. Yar baade yián hoi no, yián buzí no farer, Mogor no buzer, hítara no buzíbo, hítarare dine ta, hítara dine taijjor ine no buzíbo, ikká no zaibo. Demagot ín no aibo ítarattu. Híyan de aró foór gorór. Abu Ammar, añár Hafizahullah, añár Amire Muhtarame, endilla endilla hoóilde, tuáñra híya yó sáde ki no lo, hátiyar no lo, edún edún hátiyar. Hé, hoiyaré, yá ek hotá hoiyaré, hotá bazai aijjé. Kiyólla? Tuáñrar hoilam de no ni ene goríbolla. Toi tuáñra no do, no goró, toi kengóri añára kamiyab óiyum? Dec kengóri faiyum? Yíanolla buli aró fisóttu yían hoibó diya, faiyó na. Yá Mongdur mazé, zettór mazé Mongdu yó giyé goi, hóde yá 10,000 more manúic do. No dile enen, enen óibo, enen óibo. Te tuáñra ki goillá de 8 bosór foijjonto? No faile foila cúrur mazé kiyá no hoó? Añára no fariyum, tuáñra koum uddá beggún córik óiyaré ham gorí, no goillé añára zargói yá. Hé hoiyaré Arkanottú neeli kiyá no aiyó? Ki Arkanor guñça koum, Arkan guñça kiyólla borbad dilo? Kiyólla borbad dile? Ó báiyain ókkol, Arkanor Ruáingga ókkol, jurum yián tuáñr femili jurum né bana, ekkán farar jurum né, ekkán cóoror jurum né. Guñça koumor loiyaré dúhabazi, hida goríyaré koumor, fura koum, fura koum, 40-50 lak koumor borbad dilo de, mulluk borbad dilo de, koum borbad dilo de, eto boro jurum duniyar mazé. Héndilla jurum gorí ókkolor, hé jurumoré kengóri fora felo? Hétto jurum, héndilla jurum goré de manúic, ítaralla buli aré ki asé córiyotor mazé? Córiyotor mazé ítaralla ki hoi faro na? Héndilla hodún dahcot goré de, erhabi ókkol, sontaras ókkol. Íinoré ze honó surotor mazé mujtamai hítararé hótom gorí aré adalotot tulibo, yá fura duniyar insafor zagat tulibo de. Yá nize bade faille ítararé saza dibo de. Bos eddúr hotá yá. Buzón ni híyan? Híyan no faron né? arótte zodi matar de héçe zoódde óito gile keén óibo? Yatte matar de híinoré kobul goródde óile keén óibo? Gorí kessú faribár asé né? Iín tin hodún hotá hoiyér ar eddone hoódde añáre. Hoóde ibá moloi dóri age hoóde, buró óiye hoóde hoborot ek théng, farot ek théng diyé, hoóde hondilla, hoóde Allar uore biccác nái de hotá hoór, nauzubillah. Añáre hoódde. Allar uore biccác nái de hotá hoóidde bóle. Yáni en hoóidde, ki gorí faribá de, etodin kessú gorí no faro, Mogóttu hátiyar tabaiya, bolke Mog loiyaré zodi kessú goródde óito gile Rohingya party ókkole, ar no, Bormaye tará sáñ, ek din hísabe Bormaye tará sáñ dibo. Ar no, wokto híba loiyaré, maslahat tarár, ar no, Buddhist ek koum ek din. Héndilla akto uddúa aitó fare, tuáñra ki gorí faribá de? 10 bosór kessú gorí no faro. Ya abbar manúic magor iín hidá no, eén hoiyóre ar hoódde. Hoóde beggún gorí fare Allaye sailé. Ibáttu hondilla hoóde, ibáttu hondilla ekin nái hoóde Allar uore. Tará beci ekin ola, beca beci mozbut iman ola óiye de. Koum dóngco gorí, dec dóngco gorí de ítarar iíne iman ar de ekin. Yáni Abu Ammar faribó. Abu Ammar faribó de honikka no faribó, muluk yián azad gorí. Abu Ammar decót to nazar goijjé no ni. Nizor decót hoide óiye, foñsá asé, beggún asé, doulot asé, héçe nazar goijjé no ni, eçé gúri gúri murar bútore kiyólla roiyé de. Híyan to no buzér hoóde ítara. Héndilla hoó, hoiyaró, koumoré hoór, koume ei duún dukabazi beggúnoré mani zar. Cóte cót wohí aiccé engori asmanottú engori mani zar. Buzón né, hó báiyain, sinta gorónor hotá. Háir, añí eddúr rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.